Thapa amen pen ke pathu thelo. Methang amen pensi pathudunpo pusi Elwin Dera ningjepon. KADCC atum sonthom akemang aputhak Diphu rongsopi along kachesong. Chinghon Lake puthot alir alon kipiponji aphan sai pangchengponbomlo. Kardom, pini Karbi Anglong Live Midday News along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Dangal International pathu abang Elwin Dera alangli Nepal adet pen kushti mate kachemarkot kapathudun pen anong kachepado Mahavir Thapa mate Elwin Dera aphan kedamtang Phre niphai 31 arni KSA Kheroni aro atum karchodam. Elwin Dera alangli arta kijumhek apor ahutsi ahem asor atum pen chekaksi Jimny Circus along sai choklemdunlo. Circus along ningkan 10 sose apor an chongdatdundet aphi kachongdat along pen inut Nepal asor Raju pu abangphu Elwin Dera aphan mesen ketheklong ajok Nepal adet pondetlo. Hadaksi alangliphan kushti kapathu thanlo. Lapen international angkang kapathu along anta papathudunsi batai pho an chepahailo. Mahavir Thapa pu amen pen Sri Lanka, Pakistan, India lapen Nepal adetpi along anta chepatedunlo. Kachemarkot along alangli batai pho haidunlo. Lapen batai phli remdunlo pusi Elwin Dera chethanpon. Lapen non abangke Mahavir Thapa amen penke pathudundelo. Ne methang Elwin Dera amen pensi pathudunpo pusi ningjeponthu. Aphrang ke ne Nepal pen kheladunpiklo. Pare dak ta ne men ta change thaklo. First ne men ke Elwin Dera pu, Karbi Anglong si do, ne Assam Karbi Anglong si do. Men udak ne han ne baira kam klemdam ahut ne han pondetlo. Ne jo ne guruji Nepali ne han pondetlo, pare ne han lo da nang charli dunji ma pudetlo, pare ne ta dunjilo. Pare lason kekhela first ke ne ta chinine, pare ako nangthanlo, pare lasi ne mesenlo, charli ta mesenlo, pare non ke ne dak West Karbi Anglong pen ne la Mahavir Thapa pu amen pen di, la khela le non Elwin Dera pu amen pensi ne pathupo. Bangso abirta karjulong pen Karbi Students Association Kheroni aro penta kedamtang Phre niphai 31 arni Elwin Dera ahem along humri damsi karcho padodam. Labangso karchopon ahut KSA atum pen choro tekang lapen ansose paprangdun thekji aphanta ahirjume thangpi tekang. Alangli Elwin Dera, alangli Elwin Dera mate Mahavir Thapa pu ta pu, alangli hadak kusti pathu mate dangal, halabangso kapathu along alangli mane penang an akhelo ledunlo, lapen haidunlo, lasi netum arjulongsi dak emena amonit pu chematha pensi netum alangliphan nangkarcho kevang pini dak facilitate han, lapen alangli abang non ke alangli jongjong abang non kapathudun ke alangli abangke akaprek amen pensi pathudunbom, hala abangke Mahavir Thapa, lasi nelitum alangli achipu ateng te alangli ta, alangli methang amen pensi alangli chepathudunji pu, lasi bangso amen pen kapathudunji pulote ansose methupo lapen emena adim chethangthupo, lasi nelitum Autonomous Council kachari abang amaiphu akehai Tuliram Ronghang alangliphan sitame chiningrilo asapso pini ardi kipidun thekji aphan mate pini kacherap pidun thekji aphan alangliphan chiningrilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District Congress Committee atum Ru Semson Sing Ingti achetai along Kisan Adhikar Divas Satyagraha padoponsi The Farmers Produce Commerce Promotion and Facilitation Bill 2020, The Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance Farm Service Bill 2020, lapen The Essential Commodities Amendment Bill 2020 sonthom akemang pen kachesong padopon. Bharat a Prime Minister barim Indira Gandhi arong kachevoi arni pen pachetongdunsi kedamtang Phre niphai 31 arni India angkangpi along Congress atum sonthom akemang aputhak state lapen district tin anparta Congress aro arem atum ta angdi isi pen kachesong asai pachetongdunlo. Lasonsi Karbi Anglong District Congress Committee atum penta Diphu arongsopi Ru Semson Sing Ingti chikimo amirbari along kachesong angthek chepaklangdunlo. KADCC klembang atum kachesong ponbom apor ahut pherangke atum aphan Karbi Anglong District Congress Committee pachunmeiphu EM barim Ashok Teron ahin pen alanglitum kachesong aputhak nangkethandun atengke non kedobom BJP sorkar ke Sabka Saath Sabka Vikas pu alamthe enpon pen rat aso atum aphan paluponsi chepahaipon longloklo. Bonta nonke halaso kaningje kapajumechot alamthe abangke tenedetsi sai chotiki pen kerengchot arat atum aphan ta thangnat avarsai ta piponpedetlo. Karbi Anglong chot ta kali, all over India pini protest abangke si sonthom pangrum te besi pini so program itum dengpon. Aphrangsi abangke Indira Gandhi death anniversary, lapen hala Sardar Vallabhbhai Patel labangso jonmo arni, lapen pini laso farmer, laso anti laso act a-bill aputhak protest labang pini abang itum abangke. Sa amutpi abang itum kadokave chinilo non ruling government, BJP government atum, latum abangke Sabka Saath Sabka Vikas pusi pupo, ta non abangke lason kaledetlo. Even farmer atum aphan ta non agriculture atum aphan ta, agriculturist atum aphan ta non abangke latum abang ajat ahubidha ta pipedetlo. Even latum a-right, latum adhikar an latum non abangke pavelaplo non abangke. Lasi non abang ahokpet pudamlo pulote aphrang ke GST pini impose nangkorilo. GST pen ajoine ta emethang ahem sok sang pen danglok koi bithi le hen purujor tame nangli non jorong lelo non abangke. Nangli GST along registration nangpo, nangli GST aphan nangli tangka paid nangpo government aphan. Halaso paid det apian si nangli hormu chojor longpo. De non abangke labang chot ta kalilang, GST ke already impose elo non abangke. Laso pini abang latum abangke farmer, laso a-act abang lapu henlo, mohet nangjo Indu Bahani atum ningjelo. Je non abangke nangli hem production ahormu, ajat ahormu tame nangli jongjong ko nangli jorong lelo. Hala government atum si thikpo aphrang phrang ke, non abang ipilo ma, non ke la keplang keplang atum. Halatum si abang si, jene koi thika ason enpo, halatum si abang ador fix po, halatum si kuripo, lasi non abang public atum a-right atum abang kavelo. Laso ateng lo pulote India democracy pulote abangke completely democracy a-right ke non ke avedetpo. Lasi jitu Congress atum abang lahenlo, je democracy pulote democracy a-right abang anuttin ta long nangji, freedom abang long nangji, laso aphan si nelitum abangke protest kori pini abangke. BJP sorkar atum ta keduk kelak arat atum aphan kelang kapangchingponji kalisi chojor cholan anatthu hipi, bokbok, phurui athe lapen prekjam kachotiki ahormu kedo-an ta kachojor anam ke keplang kephi thedung beha klembangphu atumsi aning hang aling selam pipondetlo. India lake democratic country pinak apotsi anuttin arat atum ta amethang ajakong pen choklem chodam avarsai longvek nangji. Bonta non BJP atum ke sai chotiki arat atum aphan lahai ajakong mate avarsai kekhangdun pring ke democratic aron karkan asorkar pinaklo puta Ashok Teron ahin pen karbok padopon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dhin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Karbi Anglong Morning Star FC will be back again from 8th November 2020. The Premier Club will be celebrating its 12th Foundation Day at its own campus ground, Diphu. Football lovers can join the blues. Let's all sing to the glory of Karbi Anglong Morning Star FC. Dihin amo aphi puthot birta arjupon theklonang. Lakha 24 Deopani constituency angkang Rongagora along Chinghon Lake along kelang mesenji lapen alir alon kipiponji aphan non malom keklem kedam asai pangchengponbomlo. Chinghon Lake mate alanglom kedo lakha 24 Deopani constituency angkang Langchithing lapen Rongagora arong alongsi do. Bangso chinghon lake mate alanglom alon kepado muchotji aphan pura kedamtang ningkan kep aphrang Rongagora Katimung arong along kejui kelang adim aphan pu panongsi Bokajan block along Pradip Timung BDO asai klembom ahut Chinghon Lake Rongagora pu amen irponlo. Alangli ahin pen Chinghon Lake kapalangmeji aphan ason ason asai sitame dengponlo. Bangso ajok kejui kelang atum ta aning kacheparong pen kejui kelang dam atum ta dolo. Bonta sorkar ahin pen thang kelang charipon kavedet ajok adim along pangrap thipsi nampi asonsi nangmandetlo. Lasi bangso Chinghon Lake puthot alon kipiponthuji aphan sai dengponsi adim aklong kepangthir asai dengponthu. Ladak Sarupathar constituency lapen ke Deopani constituency adak along Rongagora Chinghon Lake adim alongsi nelitum Karbi Anglong Live pen vanglo. Labangso Chinghon Lake ke aphrang ke alon dolo, Pradip Timung, Bokajan block along BDO kedo-an ahutsi labangso Chinghon Lake park abang ke semar tekangsi alon dolo, Tilong lapen ke Hemtap, Karbi Hemtun lapen lapuson prekjam prekjam ahem kim pensi labak ladak alon pensi penang an alon dolo, bonta me labangso adim along kelang charipon abang ave, chowkidar kave, kalana abang ave pen ajok ingramsu penang an ningkan phli pho abang ke labangso Chinghon Lake along abang ke ingramsu si dolo, lapen ke labangso kangramsu pen ajok ladak rakiar kecho lapen ke prekjam prekjam akehingno asai keklem atumsi laso adim along chepahemphulo. Bonta me non abang ke ladak puthot alir acham kipithuji aphan Management Committee, labangso Chinghon Lake Management Committee atum sai dengponsi non abang penang an keklem thekponlonglo, penang an kechun thekponlonglo, nanglitum theklongji, cameraman aphan chodingrilo kepaklangponji aphan, kepangthai kam sai keklemtang ason he. Bangso Chinghon Lake kelang alon kepadothuji aphan pura Katimung arat atum chingvaiponsi Chinghon Lake Management Committee sengponsi nelitum kepangthir asai dengponbomlo. Pini Chinghon Lake alam aputhak alanglitum nanghumrilo. Lasi pini Chinghon Lake aputhak alam abang ke lahelo. Pini aphrang ako block pen sitame klemlo. Bonta pachun thekthe ajoine, rat atum chetote ajoine, ban-eng ba pini lap atenglo, krim thu lap atenglo. Non puthot ako pangchengthuli, alir acham pipon pangchengthulo Chinghon Lake Management Committee pu Katimung along. Jongsi labangso Chinghon Lake mesen dolo pulote Langchithing lapen Rongagora arat atum sitame ajat apor ta juiponlongpo. Lasi lapuson along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ardi pidunra ason ason klimsomar atum kejui adim selam pipon asonte rat aphan ale doji. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Anglong Live Midday News ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni kimi.